bonheur. Fuyons la plage d'Elseneur, car là de rêves inachevés, et là de rêves non rêvés, au cœur avide de bonheur. Libre épars et vin de palme, c'est le butin de l'aventure. Pourquoi ce signe en la mature, pour qu'un voyage en golfe calme? J'ai découvert un nouveau port, où souffle un vent heureux et pur. Une embellie est en l'azur, où ne s'annonce nulle mort. Voici les portes de l'aurore, natale, notre âme première. Inondons-nous de ces lumières, où notre entité s'élabore. C'est toi, regarde mon enfant, c'est vous, mes livres, et c'est toi, soleil qui danse sur mon toit, guerrier de l'ombre triomphant. Ah, faut-il plus pour que j'aborde en ton port, bonheur ou mirage, sans qu'en chemin quelque naufrage rompe mes voiles et les torde? N'importe qu'un plus beau steamer parte parmi l'or du matin, nous ferons plus riche butin au riche clair du bonheur. Fuyons la plage d'Elseneur. Méditation d'un matin, ton coq rouge a troublé le sommeil de l'aurore, qui, jeune fille aux yeux lourds encore de songe, verse l'or de son front, verse sa toison blonde sur la toiture rose. Belle, et vous êtes seule à demeurer au lit, où l'ombre atténuée estompe son ton bleu. Est-ce pour mieux jouir de l'amour absolu? Est-ce la peur de voir votre rêve exilé? Sortez de la torpeur des sens, du sang, de l'âme, et venez avec moi résoudre le dilemme du bonheur à choisir. Lequel? Ce vent de fleurs qui nous vient du cœur sombre, des bois et des vallons? Ou bien, sans s'interrompre, la naissance et la mort du nuage en l'azur? Méditation d'un soir. Salut. Qui sait? Adieu. Front que le crépuscule révèle dans son songe ardent de ma pensée. L'orée de fleurs en panicule pour enchanter l'ennui de mon âme lassée. Ou bien qu'il me dérobe, ombre sur ta lumière, aux fiertés de mon cœur ivre de ta jeunesse, et me fait pour la fois dernière entrevoir, sans jouir d'une ultime caresse. Mais doublons la cloison qui nous tient séparés, objet de mon bonheur sinon de mes regrets, décevante apparition. Pour ne point disputer au soleil qui s'éteint, cette heure qui recèle en elle ton destin, et trouble ma décision.
chant paternel. Tu règles mon humeur, l'égal de mes livres. Au regard défendu du sort et de son leurre. Regarde mon enfant, noir ou bleu selon l'heure. Regard qui dans la paix encore te délivre. Le rythme intérieur qui conduit ta musique m'enchante, ô cher regard, à tel point que j'oublie de rechercher en toi la lumière abolie qui veut y retrouver mon âme nostalgique. Mais j'ai vécu cet âge aussi. Mais les seuls charmes que m'offre le présent, ces minutes calmes, m'ont fait perdre jusqu'aux notions du passé. Je ne cherche pas même à t'entr'ouvrir aux portes closes entre le futur obscur et mon pensée, couronné ce matin de nulles roses mortes. Fétiche, débris de glace, au regard absent qui fixe la présence du monde. Sur ces fétiches nègres gros seins, détachés de quelques fleurs blondes. Ne dépendant jamais plus du sort, à présent, tu règles, selon mainte crédulité, la vie et la mort. T'es fidèle dans la tourmente. Quel plaisir snob m'incita pourtant, sans compter sur toi pour mon destin, à t'ériger au sein de mes livres. Alors que sur cet autel poilu, regrettant ton règne révolu, à jamais se sont closes tes lèvres. Livre, nous n'avons nul vaisseau, mais vous y suppliez pour passer l'océan de notre lassitude, où livre de partout sur ma table échouée, golfe calme paré d'ombre et de solitude. Cette claire embellie et cet espoir, c'est vrai, mais pour quel continent romprons-nous les amarres, sans qu'au terme du voyage quelques regrets te détournent la proue et la poupe des phares. Et puis, voilier partant, au rythme de l'esprit, pour le pays de l'âme et par le cœur fleuri, j'ai peur d'abandonner une part de moi-même au souffle astucieux et perfide des flots, où le vent, le naufrage et la mort sont enclos, menaçant d'engloutir ma charge de poèmes. Hérodiade, ô beau vers plus obscur que les diamants noirs, vous exercez sur moi la plus grande attirance, et savez m'enivrer avec votre fragrance de roses épanouies au front breu des soirs. Des soirs, pas imprégnés de quelle aube future, ouverte sur mon cœur et promise à mes sens,
que désalent la mort des jours adolescents, sous un flot de lumière insinuante et dure. Un rapport fugitif dans mon âme éveillée, du monde le plus fente au monde dépouillé, envoûte mon esprit, quel charme et déconcerte. Tandis que s'y prolonge un arrière-matin, dont je te vois languir, nourrice du destin. Et c'est pour moi, que tu fleuris, déserte. Ville morte, plongeant éperdument mon vaste front de cuivre, dans ton immensité de silence et de sable, au paysage bleu, triste et doux, je m'enivre, mais, me sachant plus vain, me crois plus périssable. Leçon d'humilité, leçon de modestie, ton néant surpeuplé d'autant d'oubli que d'ombre, et jusqu'à ta ruine elle-même engloutie, sous un flot grandissant de sauvages cocombres. Tout dit, enterré au sein de la nature, ta destinée ancienne et présente et future, de l'heure ressuscitée par l'homme et son esprit, et le peu qui te fait survivre en ma pensée n'est que ma piété pour ce qui a péri. Liane en fleur au ras d'une tombe enlacée. Sagesse, crois-moi, vivons au gré de nos désirs. Tâche de prendre garde à la douceur des choses. Jeune homme qui relie la mer Paul Jean Toulet, devant un vieux tombeau couvert d'ombre de roses, et ne suit que le fil du rêve qui te plaît. Ce rêve entretenu pour oublier la vie, qui sait exorciser ta crainte de mourir, te libère ainsi de la mélancolie de penser à ta chair destinée à périr. L'âme seule survit, le battement intense de ton cœur qui te trouble au fond de ce silence, vibrant des chants éteints de nos oiseaux de feu, ni l'éclat de ce ciel dont séduit la jeunesse n'offre d'être éternelle assurante promesse. Et la vie, en ses phares et plaisirs, n'est qu'un jeu. Plaisir, mes chers plaisirs, pâture pour l'oubli, mais que dispute encore la volonté de vivre, avant que votre règne ardent soit aboli, et, désertant mon cœur fougueux, me désenivre. Avant que, décimant l'arbre de ma vigueur, la force des ans souffle au cœur de ma jeunesse, avant de ne plus voir se nouer que le cœur des ombres dont le front est marqué de sagesse. Cueillons la fleur du temps pour l'offrir au destin, pureté de rosée immolée au matin, et savourons les fruits mûrissants qui se cueillent. Qu'importe à Salomon l'atteinte de la mort, ou dépouille d'Ulysse les vents qui les effeuillent, puisqu'ils peuvent mourir heureux et sans remords.